Dunia この世が私を menolakku 拒絶して atau も、 ku 私 digoda, を誘惑し ku ても、 bersandar 私はイエ Yesus スと共 ya に歩みます。 イエスは teguhkanku. 私を強めます。 Tuhan 主 Yesus イエス、私の sahabatku. 友人。 Saudara ingat 皆 lagu さん、 ini? この曲を覚えています Ya. か？ Saudara, apakah saudara pernah ditolak? 皆さんは拒 Mungkin 否さ ditolak れたことが ketika ありますか？ masuk ke 学 sekolah 校に tertentu, 入学することを拒否された ditolak ketika り、 melamar kerjaan, 会社に仕事に応募した時 atau に拒否され ditolak たり、 cinta. あるいは愛を拒否され Saudara, たりしたことがありますか？ mungkin saudara pernah mengalami hal 多 yang 分 seperti 皆さんは ini, そのように拒否された tetapi ことがあるでしょう。 penolakan apapun yang kita し terima, かし私たち kita が harus hindari 一つだけ satu 避 hal, けなけれ saudara. ばなら Apa ない itu? ことがあります。何でしょうか？ Ditolak oleh 神に Allah. 拒絶されたらどうなるでしょうか？ Shalom. Mari シャロ menginjil. ン、伝道しまし Kita ょう。 bertemu di dalam kelas sejarah perebusan yang diadakan オ secara ンラインでの救 online 済誌の setiap シ hari リー Senin ズ、 jam 10毎週 pagi. 月曜日 Dengan の saya 10 Evangelis 時からの Yudi シ Engkong, リーズです。 kita 私、ユーデ terus ィ伝道師 menerima と共 kasih に、 karunia yang telah diberikan 私 bagi たちに与 kita えてくださった恩恵 melalui は、こ buku の救 seri 済誌シ sejarah リーズの perebusan. 本を通して Hari 行 ini, っています。 mari kita membahas bersama-sama bagaimana rahasia supaya kita tidak 私たちが神 ditolak に拒 oleh 絶され Allah. ないための秘訣を Mari 一緒に kita 勉 mulai 強 dengan しま doa. しょう。Bapak 祈 di りま surga, しょ kami う。 bersyukur Engkau telah 主を感 mengasihi 謝します。 kami. Kami 今日も bersyukur ya 私たちに Bapak 御言 karena 葉を与えてくだ Engkau さりありがとう tetap ございます。 ada また今日 menyertai も kami. 主が私たちと共 Kasih-Mu にいて besar く bagi ださること kami. に感謝を Bahkan しま saat す。 ini pun Engkau siapkan 今日も firman 私たち berharga に untuk 高価な御言 kami 葉を準備してくださ pahami, り、 untuk 私たち masuk が ke 理 dalam 解を hati し kami て、 dan 心の berakar 中に sehingga kehidupan 私 kami たち pun が理解をし senantiasa て、 berjalan di dalam 主の定めら ketetapan れ dan た peraturan 道を歩 Tuhan. むことができます Kami ように、 menyerahkan waktu yang こ berharga の ini 貴重な kiranya 時間を Engkau 通 yang し akan て、 membungkus kami 私た semua ちを dengan 聖 kuasa 霊 Roh の力 Kudus-Nya. で包んでくださいま Terpujilah すよう nama に、 Tuhan 主 dengan の名を meninggikan nama 高めて Yesus 感謝 Kristus して kami 祈りま berdoa. す。アーメン。 Amin. Baik saudara, tema hari 皆さん、 ini 今日の mungkin テー saudara マ lihat di は、 layar itu adalah この画面に書か rahasia れている通 tidak り、 ditolak. 拒否されない秘 Kita 密で baca す。 pembacaan kita 今日 hari の文 ini 章を見てみましょう。 2 2 Korintus コリントの 13 ayat yang 13の kelima. 5、2 2 コリントの Korintus 13の 13 5。 ayat yang kelima. Ujilah dirimu sendiri. Apakah 信 kamu 仰を tetap 持って生きている tegak か di どうか dalam 自分を iman? 反省し、 Selidikilah 自分 dirimu. を吟味しな Apakah さい。 kamu tidak あなた yakin 方 akan は自 dirimu 分自身のこ bahwa とがわからない Kristus のですか？ Yesus イエス・ ada キリ di ストがあな dalam た方の diri うちに kamu? おられること Sebab が、 jika tidak あなた demikian, 方が失 kamu 格者なら tidak 別ですが、 tahan uji. Ini adalah これが firman 今日の Tuhan. 御言葉です。 Saudara yang terkasih, di sini berbicara, kalau kita perhatikan, Rasul Paulus 使徒 sementara パウロ berbicara は言われた tentang ことは、 keteguhan kita, iman 私 kita たちの harus 信仰が benar-benar ada 本当 di にイエス・ dalam キリスト様 Yesus の中にいる senantiasa. かということを Jika tidak, 自分で吟味 kamu してみ tidak なさ tahan いという uji ことで katanya. す。 Kata tidak tahan uji di ここで失 sini, 格 di 者とい dalam うことは、 terjemahan lain 他の artinya 翻訳で kamu はあ sudah なたを ditolak. 拒絶されたという意味に Jadi なってしまいます。 hari ini mari kita selidiki 今 bersama-sama, 日私たちが分析して melihat ke dalam しな diri ければならな kita, いことは、自 apakah 分自身を kita 見てみ telah ると、 benar-benar teguh di 本当 dalam に私 Yesus, たちがイエ telah ス・キリストの benar-benar 中にい berjalan る di という dalam ことか、 firman-Nya, イエス・キリスト様の道を sehingga 本当に kita 歩んでい tidak るか salah とか、 paham それを tentang 自 diri 分自身で kita, 見てみなければなりませ kita ん。 berpikir bahwa oh kita 私 telah たちがその aman, 神の posisi 道を kita 歩んでいる telah ことが oke. 分かれ Ternyata ば kita menjadi 安 orang 全なのです。 yang ditolak. そして拒絶さ Baik れま saudara, せん。 mari kita menerima kasih karunia yang telah disiapkan bagi kita hari ini. 今日の御言葉を見てみましょう。 Kita sedang membahas mengenai Daud. 私たちはダビデについて Dan 勉強しています。 tema hari ini pun akan kita bahas mengenai kehidupan Daud. 今日の Lewat kehidupan Daud 内容も ini ダビデに kita つい akan てで melihat す。 bersama-sama seperti apakah rahasia untuk tidak menjadi orang yang tidak 神 ditolak に oleh より Allah. 拒絶されない人の秘訣というこ Saul とで telah す。 menolak firman Tuhan. Akibatnya dia menjadi orang yang ditolak oleh Allah. Di サウル 1 は Samuel 神の 15 言葉を ayat 拒絶したの 23 dan で、 ayat 神は 26 サウルを拒 berbicara 絶しま mengenai し hal た。 ini bahwa apa? Saul サムエル上の menolak firman 15の Tuhan dan 23 dia と ditolak 26、 oleh サ Tuhan. ムエル上の Dua kali 15の diulang. 23と26で、 Karena 王位 Saul から telah 退 menolak けられ firman る Tuhan, と2 maka 回繰り engkau 返されます。 pun ditolak oleh Tuhan. 神により拒絶されたこと Mengenai が hal 2 ini 回も書 saudara, かれています。 Daud telah ダビデはそ mendengarnya. のことを聞きまし Kenapa? た。 Alasan どのよう apa な理由 sampai で Saul itu サウル ditolak? が Lewat 神 Nabi に Samuel 拒 yang 絶さ telah れた menjadi のか。 guru atau bapa rohaninya. Dan kalau kita lihat, サウルは霊 Daud 的な sendiri 父 telah である預言 menyaksikan 者サムエルを通 seperti して apakah proses イスラエルの kehancuran, 王として apa yang 神に拒絶された理由を terjadi 聞い di てい dalam まし seorang た。 Saul sampai akhir dari seorang ダビデは Saul yang 神を adalah 拒絶したサウルの orang 滅びの yang 過 ditolak 程 oleh がどの
のようであるかを見ていまし Kehancurannya た。 begitu dahsyat. どの Itu ように sebabnya saudara, 滅びたかということ kita を見ていた melihat ので lewat す。 Daud ini, Daud benar-benar berusaha
mencari ダビ belas デは kasih 神に Tuhan. 拒絶された Tuhan 人の tolong 苦しみ bimbing も味わい aku, ました。 bimbing aku. ですから Tuhan, ダビデ aku は tidak 神の mau 言葉を menjadi 愛 orang す yang るため ditolak. にあらゆる努 Nah, 力をし hari ini て saudara, 常 mari に kita 神の lihat 憐れみを求 mengenai め Daud 生涯を通 yang して神 dinilai だけ oleh を賛美し Tuhan, ました。 bagaimana dia telah mengasihi その Tuhan. 結果 Pada ダビデは akhirnya 神に喜ばれる Tuhan 人物と memberikan なり penilaian 神 untuk の心 seorang を追い Daud. 求める人として Saudara 認 yang められま terkasih, した。 di dalam Alkitab, di dalam kisah 聖書の中の 13, 使徒の kisah para rasul 13の 13 22、 ayatnya yang 使徒の13の ke-22, 22 di で situ kita よく sering 私 dengar たちが聞き bahwa ます。 Daud adalah orang yang ダビデは berkenan 神に kepada 喜 Tuhan. ばれる人物となり Daud まし adalah た。 orang yang berkenan kepada Tuhan. Maka sebagai orang yang mengetahui, yang merindukan kehendak 神の御 Tuhan, 心を yang 知って melakukan kehendak Tuhan, dia menjadi orang yang 神の心を追い diterima, 求める人 orang と yang して tidak ditolak 認め oleh られた Tuhan. のです。 Tuhan sangat 拒絶され mengasihi ま dia せんでし dan た。 memberkati dia. Mari kita belajar 神がダ bersama-sama. ビデに与えた Seperti 評価に apa 関 Daud 連し ini, て kita akan lihat dua 2つのことを見 hal, てみ dua まし hal, ょ lebih spesifik lagi tentang う。 dua 具体的に言う peristiwa. と2つの出来事について見てみまし Allah ょう。 menampakkan diri kepada Salomo sehubungan 神がソロ dengan モンに2 hal 回現れたこ Allah と、 memberikan そして penilaian どのようにダビデに mengenai 与え評価を Daud. 与 Oke えたか saudara, につい mari て kita lihat 見 yang てみましょ pertama. う。 Kita akan lihat mengenai Daud. 1 Dikatakan 番目 bahwa に Allah mengakui Daud sebagai orang yang telah hidup menurut jalan ダビデは Allah 神の道に dan 従って telah 行き、 menjaga 神のすべ segala ての法令と ketetapan 戒めを dan 守りまし perintahnya. た。 Saudara yang terkasih, setelah Salomo menjadi raja, dia memberikan ソロモンは王 korban. になった後、焼き尽くす献能物を捧げ Kalau ま kita し lihat た。 di 1 Raja-Raja pasal 3, 列王記の上の3 Salomo 章を見る memberikan とどう korban でしょう persembahan か。 1000 korban persembahan. 列王記上の3の4、 Biasanya ソロモンはそ orang の祭壇に memberikan 1000頭もの焼き尽くす satu 捧げ物を korban 捧げたとあ persembahan. ります。 Tetapi Salomo berbeda. Dia ソロ memberikan モンは1000 1000 もを捧げ korban たので persembahan. す。 Kita perlu ingat pada waktu itu bait その suci belum 時、まだ神 belum 殿は建て dibangun. られていませんでし Maka た。 Salomo pergi ke でそし Gibeon. てソロモンが Ada ギ mesbah ボ di ンの祭壇に行き Gibeon ま dan し dia た。 memberikan korban そし persembahan て di sana. Ada berapa saudara? 焼き尽くす献能物を捧げ 1000 ました。 bakaran. いくつですか？ Dan 1000頭もの pertanyaannya, 焼き尽く kenapa す Gibeon, 捧げ物を saudara? 捧げました。 Kenapa? Kalau なぜ kita ギボン lihat ですか？ di 1 Raja-Raja pasal 3 ayatnya yang 列王記 pertama の上 sampai の yang 3 ketiga, の 1 kita と bisa lihat di situ その bahwa 後を見てみると、 tidak ada tempat untuk memberikan korban persembahan yang 他 sedemikian には banyak selain di bukit このギボン pengorbanan 以外 di には Gibeon. 当時その Tetapi 高い場所がなかったからです。 saudara perlu tahu, ada もう alasan 一 yang つ理由 lain. がありま Kenapa す。 di なぜギ Gibeon? ボンだったのでしょうか。 Bagi yang telah mengikuti pelajaran yang disampaikan oleh pendeta David Won pada hari Minggu 日曜日 beberapa の waktu yang ダフィッ lalu, ド・ボン牧師の数週間前の礼拝を通じて私たちが学んだことがありま ada す。 kemah suci di sana. Ada 理由の kemah もう suci. 一つはギボンには幕屋があったからで Dan す。 ketika setelah Salomo mempersembahkan 1000 korban persembahan, ソロモンが1000の焼き尽くす献能物 dia を menginap 捧 di げま sana した。 dan Allah そしてそこ menampakkan で夜を diri 過ごした untuk 時に pertama kalinya 神が kepada Salomo. 初めて夢の中で現れて言わ Di れま dalam した。 mimpi, Allah berkata kepada Salomo, minta apa yang engkau mau akan kuberikan. 主はギボンでソロモンの夢枕に立ち、何事でも願うがよい、あなたに与えようと言われました。列王記上の3の5、列王記上の3の5。 ソロモンは何と答えたでしょうか。ソロモンは王としての役割を果たすための知恵を与えてくださいと求めました。神は誰も求めたことのないこの知恵を求めたソロモンに驚きました。長寿や富や権力を求めたのではありません。主よ、私の仕事がうまくいきますように、ビジネスがうまくいきますように、私の子供を祝福してください、これを祝福してください、主を助けてください。そこだけにフォーカスを当てるのではなく、主よ、私に
firman-Mu, 主の御言 berikanlah 葉を hikmat Tuhan 知恵を与えてください sehingga ま aku すよう tahu に、 bagaimana cara menjalankan どのように家族を導 keluargaku, くか、 bagaimana untuk どのよう membesarkan に子供を育てる anak-anakku, か、 berperilaku kepada orang どのように tua, 両親 kepada や jemaat 人々を Tuhan. 導くか、 Berikan hikmat dan 私たちに pengertian 理解する supaya 知恵を di 与え dalam てくださ melaksanakan い。 usaha pun bisa berkenan そして kepada ビジ Tuhan. ネスも主に Harusnya 喜ばれる seperti ビ itu, ジネスと saudara. なりますように、 Maka そのように祈ってくだ Tuhan さい。 akan kaget 主は dan そし bilang, て oh, 驚い kamu て tidak 言うことでしょう。 minta dilancarkan dan あなた ini は dan あ itu れ dan とや itu, これを求め aku ない akan のです berikan ね。 kepadamu. あ Kenapa? なたに与えましょ Karena う。 kita telah meminta yang paling berharga 私 dan たち lebih はこの berharga 世 dari の dunia ini. 価値 Yaitu のある apa? ものの中よりももっと Hikmat 高いも Tuhan. の、知恵を与えて Haleluya. くださる Jadi ことでし saudara, ょう。 di dalam percakapan Salomo dengan Allah bukan cuma bilang, この夢の Tuhan, 中で berikanlah aku ソ hikmat, ロモンと神 berikanlah と aku の会話で pengertian. は、 Terus Tuhan 神 bilang よ apa? これを与え Oke, てくだ aku さい。 akan わ memberkati かっ kamu. た。よし、 Aku 与 akan えよ jawab. う。 Bukan とこ hanya れだけ begitu, では saudara. なかったのです。 Kalau kita lihat lebih spesifik, ada pernyataan 具体的に dari は、 Salomo ソロモン dan と di dalam 神とのこの pernyataan 夢の Salomo 中の会 ini 話では、 dia menggambarkan bahwa Daud ayahnya ソロ telah モン hidup の seperti 父 apa? ダビデについ Coba てい kita く lihat つか saudara. 言及して Di います。 1 Raja-Raja 3列王 ayat 記の yang 上の ke-6 3の6を見てみ dikatakan, ましょう。 1 Raja-Raja 3 ayat yang ke-6. 列王記 Lalu 上の Salomo 3の berkata, 6、ソロモンは Engkaulah 答え yang telah た。 menunjukkan kasih setiamu yang besar kepada あなた hambamu のしも Daud, べ、 ayahku. 私の父 Sebab ダビデは ia, 忠実に、 ya, perhatiin di sini saudara. Sebab ia hidup ここを di 注目してくだ hadapanmu さ dengan い。 setia, benar, dan jujur terhadap 憐れみ engkau. 深く Dan 正 engkau しい telah 心を menjamin 持って kepadanya 見舞いを kasih 歩んだ setia の yang で、 besar itu dengan あな memberikan たは kepadanya 父に豊 seorang かな anak 慈しみを yang お duduk 示し di になりまし tatanya た。またあな seperti たはそ pada の hari 豊かな ini. 慈しみ Amin. を絶やすことなく Saudara, お示しになっ di sini て、 kalau kita 今 lihat, 日、その王座 ada につく子を hal 父に yang 与えられました Salomo。nyatakan tentang ソロモンは ayah 父 dia. ダビデについて Salomo telah 言いました。 menyaksikan seperti apa 父 kehidupan ダビデの生 ayahnya. き方をどのように証ししま Ada したか？ kata-kata yang muncul di sini. 見てみ Coba ま kita しょ lihat う。 saudara. Di dalam slide berikutnya, kita coba lihat ada kata hidup di 歩 situ. んだ。見舞いは歩んだとあります。 Engkau tahu sendiri Tuhan bagaimana ayahku telah hidup di 私の hadapanmu. 父がどのよう Telah に生き hidup た apa でしょう katanya? か？ Halak. インドネシア語では生きたですが、日 Halak 本語は ini 歩ん bahasa だ。 Ibrani ini kita telah ヘ familiar ブライ ya. 語はハラク。 Langsung ingat kepada siapa? Oh, Halak. Henok telah halak. エノクの時に Telah 使われました。 berjalan 歩 di く。 depan wajah Tuhan, panim. 神の Dengan 見 apa? 前、 Dengan 見舞いは setia, パニム。 emet. Ya, emet. Kata emet ini artinya ヘブライ語でエメッ benar トは tanpa 忠 dusta, 実な、 setia 虚偽 dan のない tulus 真 ikhlas. 実、 Ini 忠 menunjukkan 実で kepada 誠 tindakan 実。 yang tingkah laku yang tidak どのよう berubah. な状況でも Tidak 不 berubah 変の terhadap 行動を Allah 維持す di ることを dalam 意味し segala ます。 situasi apapun. Ini saudara. そ Kemudian して何 apa? でしょうか？ Dikatakan, Salomo ソロ mengatakan モンが言ったのは、 bahwa ayahnya 父 Daud ダビ itu デは telah hidup dengan benar. 正しく、 Kebenaran di sini bukan kebenaran truth atau 真 ya 実、 benar atau 正 salah. Bukan 義、 seperti ini saudara. Tetapi bicara tentang kebenaran surgawi. 天国の正しさです。 Sedek, ya. Sedekah, kebenaran Sedekah. atau bahasa Inggrisnya 英語 righteousness. では Ini righteousness、 diterjemahkan kadang-kadang sebagai keadilan. 正義で Dan す。 kemudian ada muncul di situ kata また jujur. 正しい Jadi 心を Daud 持 telah って、 menjalankan kehidupan yang ここで正 jujur di 直という hadapan の Tuhan. は、 Yesyara. イエサラ、 Saudara ingat イエサラ、 Yeshurun? 皆さん、 Nah, ini イエシュルン nama を komisi ご存知 remaja です kita, ね。 betul ya? 若者のグループの名前です。イエシュルン Ini は、 dari このイエサ sama ラ、 artinya dengan 正直という意 Yesyara. 味から Dari 来ていま akar す。 kata Yashar Yashar, yang artinya 正しい、 benar, 正 lurus, 直、 jujur. 忠 Seperti itu. 実という意味がありま Maka す。 saudara, kita bisa lihat bahwa Salomo ソロ mengatakan, モンは言いまし di た。 hadapan 神の前 Tuhan, で、 wah 主 Tuhan, よ、 Engkau tahu 皆ご存知 sendiri でしょう。 ayahku 私の seperti 父が apa どのようだったか kehidupannya. ご存知でしょう。 Seperti apa kehidupan Daud, saudara? ダビデの人生はどのようでしたか？ Daud adalah seorang yang senantiasa hidup ダビデはいつも berjalan di depan wajah Tuhan 勇気を持 dengan って keteguhan hati, 神の顔の melakukan 前を歩 kebenaran いて dan kejujuran. 真実を行い正直であると Allah 言いま dengar し ini, た。 gimana respon 神 Allah? の答えは Kita 何で lihat しょう di か？ ayat 1 Raja-Raja 列王記の pasal 上の 3 ayat 3の yang 14を見てみましょう。 Ini pernyataan Allah. これは Dan 神 di の dalam 言葉で pernyataan す。 Allah ini terkandung 神 penilaian は Allah ダビデの terhadap 評価をこのように与えました。 Dikatakan 列王記 begini, 上の 1 3の Raja-Raja 3 14。 ayat 14. Dan jika engkau hidup も menurut しあなたが jalan 父 yang ダビデの歩んだよう kutunjukkan に私 dan の掟 tetap と mengikuti 戒めを segala 守って私の ketetapan 道 dan を歩むな perintahku らあなた sama に長寿をも seperti 恵もう。 ayahmu Daud. Lihat di sini saudara. Jadi Tuhan sementara mengatakan 主は bahwa 何 apa? と言われたので Daud しょうか？ itu
hidup menurut jalan yang Tuhan tunjukkan. Daud tetap hidup mengikuti David segala は ketetapan dan perintah Tuhan. ダビデの Di 歩んだように dalam ayat ini 掟と muncul 戒め juga を守って kata-kata 歩 yang む。 cukup familiar dengan kita. Coba kita lihat saudara. Di situ ada kata hidup, こ halak こで juga, は歩むは berjalan. 先ほどと同じく Kemudian ada 腹 kata く歩む。 jalan. ここ Kata で道 jalan とい di うのは situ, ini saya lupa enter jadi tersambung saudara. Jadi saudara bisa lihat sini. Kata jalan di situ adalah derek. Yang artinya この jalan, 道はデレ cara, ク、道路、道、 kebiasaan. 習慣という意味がありま Terus す。 ada kata tetap mengikuti. 私の道を Syamar. Ya, syamar. Ini mengingatkan kita. 戒めを Oh 守 iya, る。守るは Tuhan telah シャマル。 memberikan perjanjian perbuatan dengan Adam di Taman Eden. エデンの Salah 園での satunya perintah disebutkan apa? Harus エデンの園で syamar 言われたこ katanya. とはシャマル。 Adam, ヘブライ語 Allah でシャマルは memerintahkan 守 Adam る untuk こ apa? と。 Syamar. Syamar. Harus syamar taman この itu. エデンの園 Di を sini シャマルし kata なさい。 syamar つまり menjaga, 維持すること、 memelihara. 保護するこ Arti と、 lainnya 守りなさ berjaga-jaga. いということです。 Kemudian ada kata ketetapan, hok, huka 掟 atau は hok. ホカ Ini、menunjuk kepada ヘブライ語で aturan-aturan ホカ、 terperinci dari 法 hukum. の詳 Kemudian 細 ada な kata 規則です。 peraturan, 次に mishpat, 戒めはミシュパット。 penghakiman atau hukum Tuhan. ヘブライ語でミシュパットは神の定め、戒めを意味します。 Pernah dengar kan? Bahkan sering mendengar この kata-kata 言葉、 ini. ヘブライ語はよく istilah-istilah 聞く言葉です。 ini. Lewat kata-kata ini kita bisa melihat bahwa この言葉とともに見ると、 telah menjalankan kehidupan yang berkenan di hati Tuhan, seperti yang Salomo sampaikan, dan Tuhan 神は bilang 何 apa? と言われたのです Yes, か？ I イエス、 know. 私は知っています。 Saya tahu. 私は知っています。 Dan saya 父ダビデのことを sudah 知っています。 melihat seperti apa dia hidup. Tuhan akui dan Tuhan nilai. 神がダビデのことをそのように評価したのです。 Seperti apa engkau katakan Salomo. ソロモンが言われ Aku た sendiri 通 yang り、 menyaksikannya. Jadi saudara, di sini 私は untuk ダビデの pelajarannya 道を bagi すでに知っている untuk と言いまし kita た。 tidak menjadi orang yang ditolak, untuk kita tidak ditolak で oleh すから Tuhan, 神に拒 kita 絶さ perlu れない seperti た Daud. めには何が Seperti 必 Daud 要 yang でしょう ngapain か？ saudara? Dua poin こ di こで sini. 2つの Yang ポイントがあ pertama, ります。 hidup di hadapan, hidup berjalan di hadapan Tuhan dengan 勇気を持っ keteguhan. て神の前を歩むこと。 Kemudian, hal yang kedua, untuk tidak ditolak oleh Tuhan, apa そ yang して harus 2 kita 番目に lakukan? 神に拒絶されない Itu ために adalah は kita perlu berjalan ya atau melakukan 神の規定 ketetapan や定めを dan 忠 perintah 実に Tuhan 実 dengan 行する setia. ことです。 Ini yang perlu kita lakukan saudara. Jadi hari ini setiap kali kita mendengarkan firman Tuhan, di 私 hari たちが毎 Minggu, 回 di 神の hari 御言葉を聞くとき Rabu, に、日曜 kemudian 日、 setiap 水 kita 曜日、 mengikuti あるいはこ kelas-kelas のオンラインの pelajaran 聖書勉強 online, 会のときに saudara, 信じて percayalah ください。 firman Tuhan yang disampaikan bagi kita 私たちに与えられ adalah る御 supaya 言葉 kita は、 terbiasa 私 dengan たちが firman そ itu. の主 Supaya の御言 kita 葉 pun ととも menjalankan に、 suatu proses untuk bisa bertumbuh di この dalam 主の firman 御言葉の中で Bukan 私たちが bertumbuhnya 成長してい firman く itu ことがで terpisah きるよう saudara. にです。 Bukan, tetapi apa? Menjadi satu dengan そして perbuatan 私た kita. ちが主の御言葉 Lewat とともに firman 一 Tuhan つの yang 行動 kita になるよう terima. にです。アーメン。 Haleluya. Gereja 私たちの教 kita, 会は Gereja Presbyterian Bukit Sion Indonesia ini dikenal 何 dengan と apa? 知られてい Saudara? ますか？ Gereja 御 firman. 言葉の教会として知られています。 Kita sering belajar ini. Kalau saudara nanti menonton atau mengikuti kebaktian hari この Rabu 水曜日の勉強についていく dalam と、 1 bulan terakhir ini, Pendeta Yunduhi ユン牧師は言われまし membicarakan た。 tentang air 命 kehidupan の水について言わ yang れました。 keluar dari bait suci エ di ゼキエ Hizki. ルの神殿から出 Bagaimana る fungsi, misi, 命の水。 tugas dari この air 命の kehidupan 水 itu, の apa 役 yang 割 menjadi と tujuannya, 何 apa でしょう yang か。 terjadi ketika こ air の kehidupan 命の itu 水が melanda 溢 semua れて出て tempat. くるようになる Ada と、 tempat yang ど tidak のようになる terpengaruh のでしょ juga. うか。 Seperti apa saudara? Nah, saudara bisa belajar そのことに mengenai ついて itu も dan 皆さん menerima も勉 banyak 強する kasih ことが karunia でき、 Tuhan. そし Saya て多くの恩 merekomendasikan 恵を受け saudara ること untuk ができます。 menyaksikan, nanti cari di channel この私たちの GPSI YouTube のチャンネルから waktu 探 Rabu. してみることが Oke できま saudara, す。 jadi itu yang pertama. Daud telah hidup berjalan di hadapan Tuhan. ダ Kita ビデ telah は神の lihat 道を dengan どのように kesetiaan 進んだかを dia, 見まし dia た。 telah menjadi orang yang berkenan di hati Tuhan. Dia tidak menjadi orang yang 主を ditolak. 喜ばせる人とな Baik, り、 yang 主に kedua, 拒否さ kita れない人 lihat となるように歩んだ mengenai のです。 Daud telah hidup di hadapan 2番 Tuhan 目にダビデは dengan 誠 tulus 実で hati 真 dan の benar. 心を持って神の前に Daud 来てい hidup di まし hadapan た。 Tuhan dengan apa saudara? Dengan tulus hati dan 誠 benar. 実で真の心を持っていました。 1 Raja-Raja pasal 3 ini merupakan
peristiwa 列王 yang 記の terjadi 3 di 章では Gibeon sebelum bait suci 神殿 dibangun. が建てられる前にギブオンで Saat itu untuk pertama kalinya Allah ギブオン menampakkan に diri kepada 捧げ物をしまし Salomo. た。 Nah, bagian yang し kedua か ini しこの saudara 2番目では adalah peristiwa yang terjadi 神殿 setelah の pembangunan 建 bait 設が suci 完 ini 了した後 selesai. のことです。 Setelah pembangunan bait suci selesai, Allah untuk kedua kalinya 神は2回目 menampakkan に diri 再 kepada び Salomo ソロモンの dan 前に現 Allah れまし nyatakan た。 apa saudara? Coba kita 見てみ lihat ましょう。 1 列王 Raja-Raja 記の 9 上 ayat の yang 9 の keempat. 4。 1 列王 Raja-Raja 記上の 9 9の ayat 4。 yang keempat kita baca. Mengenai engkau, mengenai Salomo saudara ya. Jika engkau も hidup し di あなたが hadapanku 父ダビデが歩んだ sama ように、 seperti 無垢な Daud 心で ayahmu. 正しく私の Perhatikan 前 di を sini 歩 saudara. み、私があなたに命じたことをことごとく Allah menekankan 掟 apa? と法を守るなら Coba ば、 kamu perhatikan papa kamu, 神 Daud. が言われたことは、あなた Jika が父ダビ kamu デは歩ん hidup だ di よう hadapanku に、 sama seperti Daud ayahmu dengan 無 tulus 垢な心 hati で dan dengan 正しく benar dan 私の berbuat 前を歩む sesuai な dengan ら、 segala yang そして kuperintahkan 私が kepadamu. あな Dan たに jika 命じ engkau た tetap ことを mengikuti ことご segala とく行 ketetapan い、 dan 掟と perintahku. 法を守るならば、 Lewat pernyataan Tuhan di ayat ini, この kita 神の言 bisa われたことで、 menyadari, 私 kita たち bisa が知ること tahu, ができるのは、 wow, seperti apa Daud telah ダ menjalankan ビデがどのよう kehidupannya. に歩ん Allah だかというこ menilai とを dia 知る dengan こと sangat が luar できま biasa, す。 saudara. Allah menilai Daud dengan 神は kata-kata ダ yang ビ berikut デ coba を kita lihat. 正しい人だと判断しました。 Dikatakan bahwa jika engkau hidup, 父ダビデが ada muncul 歩ん lagi だよう kata に、 hidup. こ Di こで situ 歩む、 kata hidup sama, halak, インドネシア語では生きる berjalan, ですが、日本語では berjalan. 歩むで、 Kemudian kata 腹 tulus く hati, 歩む ada です。 muncul kata tulus ここで hati. 無垢な Dalam bahasa 心で、 Ibrani, kata tulus この無 hati 垢な adalah 心では、 tom. ヘブライ語ではトムです。 Ini mengingatkan kita kepada, ini akar katanya sama dengan kata こ tumim. れはトンミンという言葉 Ingat と同じで tumim? す。 Urim dan 皆さんま tumim. だ覚えてますか？ウリム Ya, とトン betul ミムです。 saudara. Jadi urim dan tumim adalah dua barang yang ada di balik tutup. Jadi tutup dada pengambil 大祭司 keputusan の命令 yang の digunakan oleh imam besar. Nah, kata こ tumim の akar 胸 katanya 板の sama. 裏側にあるウリ Tom. ムとトミムという Yang ものです。 artinya apa? Yang artinya このトンミムと integritas, 言葉の語源となったこ kesempurnaan. のトムは Integritas. 完全性、 Jadi 統合を示します dikatakan。bahwa Daud itu memiliki integritas yang ダビデ tinggi は統一 terhadap 性、完全 jalan 性、高 Tuhan, い完全性を持つという terhadap ことです。 kehendak Tuhan. Salomo, engkau harus hidup ソ sesuai ロ dengan モン papa. は、ソロモン Kemudian や muncul あなた kata も父 benar, ダビデと同じように生きなければなら Yasher, ないという sama こと tadi. です。正しくは Kejujuran, ヤシェル、 lurus. あるいはヤ Kemudian シャ ada ル、 kata 正 tetap 直まっ mengikuti すぐという意味です。 syamar, menjaga. Sama saudara ya. そ Berjaga-jaga, して memelihara. 私の Kemudian すべ ada ての kata 定めと ketetapan, 法 peraturan, を hok dan 守 misbah. りなさい。またこれも Kalau ホ kita ク lihat と di ミ sini シュパッ saudara, トです。これを守り続けなさい。シャマルです。 ketika Allah muncul pertama kali, menampakkan 最初 diri に pertama kali ソロ kepada モンに Salomo. 王は現れた Dan 時には、 ketika Allah そして muncul この2 kedua 回目に kali 現れ kepada た時に Salomo, は、 Allah membicarakan hal 神 itu は同じことを言っています。 untuk tetap hidup di dalam jalan-jalan Tuhan. 神の道を歩むように Allah 同 memberikan じように言 pengakuan われ yang ました。 sama. Kamu ingat papa kamu. Kamu ingat あな bagaimana たの dia 父 telah のように menjadi 歩み orang な yang さい。 baik. Dia itu adalah orang yang mengejar ソロモンに kehendakku, 父ダビ yang デのよう mengenal に hatiku. 正しい道を Hebat 歩みな sekali, さい saudara. と言われました。 Saudara, di sini kita pun bisa belajar. ここから私たちも学ぶことが Orang でき yang ます。 tidak ditolak adalah orang yang seperti apa? 神 saudara? に拒絶されない人 Orang というの yang は tidak どのような人で ditolak しょう adalah か？ orang yang menjalani hidupnya dengan berjaga-jaga. Wah, Pendeta Yun setiap hari Minggu kita dengar mengenai ini. この喜んで Harus berjaga-jaga. 守りながら人生を歩む Menantikan 人だという kedatangan ことが Tuhan, わかり kita ます。 perlu berjaga-jaga. ユン牧師も毎週日曜日に言 Sangat われ penting ます。 untuk berjaga-jaga. この saudara. 守るというこ Kemudian と apa? はとても重 Harus 要なこ memiliki とです。 sikap integritas yang tinggi. Dengan apa? そしてダビデは Ya, この sikap 用心 integritas 深い yang 態度 tinggi で terhadap menjaga 神のすべての ketetapan 掟と dan 規則を peraturan. 守ることを Dengan 通して kata でした lain,。kita perlu ada ketetapan hati untuk menjaga firman Tuhan yang telah 私 kita たち terima. が受けた神の御言 Inilah 葉 saudara. を守らなければ Dua なら hal. ないのです。 Betapa pentingnya suatu この2つのことは untuk どれほど menjadi 重要でしょうか？ seseorang yang tidak ditolak. Hal
ditolak dan tidak ditolak. 神に拒絶される人、 Bagaikan 拒絶され langit な dan い人というの bumi は天と地 efeknya. ほどの差があります。 Perbedaannya. Itu sebabnya kita perlu untuk で melihat すから Daud. 私たちも Melihat Daud. Bagaimana Allah melihat ダビデを Daud. 見てみなけれ Dan ばなり kita ま bisa せん。 mengenal どのよう apa にダビデが rahasia 神を喜ば supaya せる bisa 人とな menjadi ったのか。 seorang Daud. Seperti seorang Daud yang tidak ダビデの ditolak よう oleh に Allah. 神に拒絶されない人になるには Kesimpulannya ど saudara, のようだったのかというのを見ることができます。 kita teringat mengenai 結論です。 dua kali Allah muncul 神 kepada が Salomo 2回ソロ dan モンのとこ Allah ろに現れました。 berulang kali menyatakan hal yang sama. そして神 Jika が言わ engkau れた hidup ことは、 seperti papamu, あなたの papamu 父の itu よう adalah に orang yang berjalan menjaga 神の perintahku, 命令を守って、 memegang ketetapan-ketetapanku, 私の dia 掟と定めを守 memeliharanya, っ dia て、 mengasihinya, dia mencurahkan isi hatinya untuk menggenapkan segala 心から kehendakku. 神の御心 Jika のため engkau 行うた seperti めに papamu. 生きていました。 Salomo lagi ソロ dengar モンは itu. それを聞きました。 Salomo ingat apa saudara? Ya, sebelum Tuhan menampakkan diri kepadaku 2 kali, aku telah menerima, ソロモンは言いました。神が2回言われるときに Apa itu saudara? 2つ Nasihat apa ア itu? ドバイスを受けまし Itu た。 adalah 3 pesan Daud, pertemuan yang sebelumnya. Betul saudara ya? これについて Nanti は来 saudara 週 kalau ada 説 yang 明をしま terlewatkan す。 atau ingin mendengarnya kembali, silakan nanti ikuti, klik lagi tema di YouTube GPBC 今日の YouTube テーマ channel については、 3 pesan Daud. Sehingga saudara tahu yang ダビデ saya に bicarakan. 神が伝えた3つのメッセージというのがあります。それは以前でお話ししているので、YouTube のチャンネルから探すことができます。 Benar-benar telah terjadi. Allah konfirmasikan bahwa apa? Engkau harus mengikuti papa kamu. 主は言われました。あなたの父に従いなさい。 Tidak kutolak, tetapi aku menerimanya. そして神は拒絶せずに全てを受け入れました。 Yang menolak firman Tuhan, tetapi papa kamu. Wow, しかしダビデは サウルとは違い、 主に歌を捧げ、主を待ち望みました。すべての御言葉を共に神を待ち望みました。 Warisan yang paling berharga bukanlah segala kekayaan, そしてすべて受け加え、 nama baik kekuasaan, bukanlah itu semua. そしてすべて受け継がれたことは Itu adalah 信仰です。 firman yang 御言葉です berasal daripada Tuhan. Saudara, kita kembali kesimpulannya di Perjanjian Baru, Kisah Para Rasul 13 ayat 結論に戻り 22. ます。 Rasul Petrus sementara berbicara. 新約聖書の Ketika 使徒の13の Petrus 22 sementara で、 berbicara, dia berkata apa di パウ Kisah ロは 13 何と言われ ayat ましたか？ 22? Saya baca. Petrus berkata begini saudara. ペトロはこのように言いました。使徒13の22。 menjadi raja mereka. それからまたサウルを退けて、ダビデを王の位につけ、彼について次のように宣言なさいました。私はエッサイの子で、私の心にしたかなうもの、ダビデを見出した。彼は私の思うところをすべて行う。 Daud bukan hanya ya ダビデは、 ya ああ、い berkenan. や、いや、 Bukan itu. 喜ばせる、 Tapi Allah それだけではないの katakan です。 satu hal lagi. しかし神は一つ言われました。 Dia menjadi orang yang berkenan karena melakukan なぜなら、 kehendak Tuhan. 神の御心を行うからです。彼は私の思うところをすべて行う。 isi hati keinginan, kehendak, rencana atau suatu hal yang telah ditetapkan. 主の御心を行ったのです。 Daud mengetahui semua ダ hal ビデは itu. すべてを行ったの Dengan です。 kata lain, Daud mengetahui firman Tuhan. ダビデは御言葉を知っているので Dan す。 dia そしてそれを行ったのです。 Saudara, Daud, kalau kita dengar dari awal sampai sekarang, ダビデは最初から最後まで見てみると、 betul ya? Tapi saudara, Daud, dia pun banyak 人 melakukan 生で kesalahan. 多くの間違いを犯した人です。 Telah dibahas di dalam topik kita beberapa waktu yang lalu tentang 何 pertobatan 回か Daud 前で見てみ di ると、 awal pemerintahan dia dan juga terjadi di akhir pemerintahan dia. ダビデの知性の始めと終わり Allah に melakukan dosa 間違い persidangan を dengan 犯した istri ことを見ること Uria. ができます。 Tidak berhenti di situ. Dia juga apa? ダビデ Sampai は membunuh ウリアの Uria 妻と itu. 姦淫を犯し、そこで止まることな Di く、 masa ウリアを akhir 殺したので pemerintahannya, す。 apa yang Daud lakukan?
Daud menampakkan kesombongan dia. 神に対して罪を犯しました。そして彼の傲慢さがダビデの軍隊を数えたときにこの強さを計算して示されました。ダビデにも傷があるのです。私たちも同じです。ダビデは過ちを犯した人だ。なぜ主はその人を喜ばれたのでしょうか。一つあります。なぜならダビデは主の前で心から悔い改めたからです。神はダビデが悔い改めたので、すべてを許しました。ダビデが優れていたからではありません。しかし主はダビデが悔い改めたのを見たのです。ダビデの契約の灯火はほとんど消えてしまいました。ダビデの罪により契約の灯火が消えかかっていました。しかし神の憐れみのおかげでダビデは自分自身のことで悔い改めたのです。自分の中に罪の性質があるということを理解したのです。罪は自分がないと思っていましたが、ダビデの心の中に罪があったのです。しかし神は知っていました。神はそのダビデの中にある罪にしていました。しかし神はそれを暴露しました。しかし主の目的はダビデがそのことを知ることです。どれほど神が必要かということをダビデが悟るためでした。ダビデは心と魂を尽くして自分の心の中にあった罪の性質についてそれを悟ることができたので悔い改めたのです。ダビデは主の前に来ました。主をどうか許してくださいと来ました。なぜなら神の憐れみのおかげです。神の憐れみのおかげで神はダビデを拒絶しませんでした。サウルも同じです。サウルも悪いことを行いました。なぜ違いがあるのはなぜですか？サウルは最後まで悔い改めなかったからです。今日も同じです。私たちも主イエス・キリストの十字架の血によって許されました。私たちが悟らなければならないことは、どのように私たちが許されたことか、私たちが罪に陥ることなく、私たちが遅れることなく、その罪のところにいるのではなく、私たちは主の前に来なければなりません。教会は開かれています。主の家は開かれています。ですから私たちは主の家に来て、祈りを捧げることができます。私たちがこのように主の前に祈るときに、そして主の前で心から祈るときに、主が私たちを喜んでくださることでしょう。そして私たちは主に拒絶されることなく、主に喜ばれるでしょう。そして多くの祝福を受けることでしょう。yang terjadi, Allah hanya ingat Daud telah setia menjaga ketetapan dan peraturan Tuhan. 神は覚えているのは、ダビデが罪を犯したことではなく、ダビデが神の定めと戒めを忠実に守ったことです。神は
救済史に登場する王たちの裁きの基礎として、このダビデの模範を示しました。特に南ユダの王国の歴史では、3人しか良い王がいません。誰でしょうか？3人の王です。ヨシャファト、2番目はヒゼキヤ、3番目はヨシア王です。この3人の王だけが良い王です。Saya bacakan, saudara. Mengenai ヨシャファトについては、歴代史の下の17の3、歴代史下の17の3、主はヨシャファトと共におられた父祖ダビデがかつて歩んだ道を彼らも歩み、バールを求めず、ヒゼキヤについては列王記の下の18の3、列王記下の18の3、彼は父祖ダビデが行ったように主の前にかなう正しいことごとく行い、ヨシア、列王記の下の22の2、列王記下の22の2、彼は主の目にかなう正しいことを行い、父祖ダビデの道をそのまま歩み、右にも左にもそれなかった。この3人の王について、ヨシャファト、ヒゼキヤ、ヨシア、良い王です。この3人の王に共通していることは何でしょうか？ダビデの足跡をたどり、ダビデと同じように行動したことです。ダビデは神の前の王であるかどうかにかかわらず基準となりました。ダビデは神から非常に良い評価を受けました。私たちにとっての評価は、私たちは神に拒絶される人なのか、それとも拒絶されないのか、私たちがダビデの足跡をたどっているかどうかです。神の御言葉通りに進んでいるかどうかということです。一つの話があります。ある牧師さんが道の端っこにいました。sambil angkat plang begitu ya, angkat plang atau angkat banner gitu. バーナーを持ちながら歩んでいました。Di situ dikatakan akhir sudah dekat. 最後の時が近づいたと書いて叫びながら、すぐに戻りなさいと書いてあるバーナーを持って叫びました。最後の時が近づいた、すぐに戻りなさいと言いながら、ある牧師さんたちが歩いていました。そして車を運転しながら彼らを見ると、牧師さんたちはどうしてそのように道の端っこで、最後の時が近づいた、すぐに戻りなさい、最後の時が近づいた、早く戻れと言っています。その人たちを追い抜いてすごいスピードで行った時に車の事故に遭いました。牧師はさま言いました。私たちはちょっと注意事項を言わなければなりません。橋が壊れた。橋が壊れた。すぐに戻りなさい。そのように言うしかないと言った人がいます。多くの人々が忠告を聞きません。しかし私たちはそのような神からの忠告を聞かなければなりません。主の道を歩まなければなりません。忠実に進まなければなりません。主の御心とともに進まなければなりません。この救済史シリーズで私たちの牧師長が言われたことがあります。神を喜ばせる人は、たとえ多くの人があっても、神の言葉をよりよく知り、神の御言葉の通りに歩む人です。アメン。ハレルヤ。
Dengan cara ini kita bisa menjadi jemaat kudus yang 私 tidak たち ditolak. が神に Hal 拒 yang 絶されない人 terpenting 々と bagi なる orang ことです。 beriman adalah 重要なこと tadi は、 seperti saya sudah bilang di bagian awal, yang terpenting adalah apakah kita menjadi orang yang 私たち ditolak が atau 拒絶 tidak される ditolak. 人か、拒絶され Kenapa ない人 saudara? かということです。 Karena inilah yang menentukan hidup それが kekal 私た kita. ちの最後の Apakah 時とな kita るからで hidup す。 kekal 私た di ちが天国 sorga で永遠に生きる atau ことが hidup できる kekal か、 di あるいは地 neraka 獄に行く menurut. か。 Seperti itu saudara. Jadi sekali lagi saya もう一度 berdoa 祈 di りま dalam す。 Tuhan 主イエスの名 Yesus において祈 Kristus り kita ま bisa す。 menjadi orang-orang yang tidak 私たち ditolak. が神から拒 Tetapi 絶され kita な tetap いで、 hidup di 主 dalam の iman 信仰とと kepada もに、 Yesus 主イエ Kristus スの名に dan 生きる tetap ことができま berpegang すよう kepada に。 firman-firman この di 命の御言葉をつ Haleluya. かむこと Saya ができ baca ますように。 ayat yang terakhir sebelum kita 最後に menutup. もう一つ読みまし 2 ょう。 Korintus 2コリン 13 トの ayat yang 13 kelima. の5。 Ujilah dirimu 2コリン sendiri. トの13の5。 Apakah kamu tetap 信仰を持っ tegar て di 生き dalam ているか iman? どうか自分を反 Selidiklah 省 dirimu. し、自分 Apakah を吟 kamu 味し tidak なさい。 yakin akan あなた dirimu 方は自 bahwa 分自身のこと Kristus がわから Yesus ないの ada で di すか？ dalam イエ kamu? ス・キリストがあ Sebab なた方のうちにおら jika れることか、 tidak あな demikian, た方が失 kamu 格者なら tidak 別ですが。 tahan uji. Kamu sudah ditolak katanya. Baik saudara, betapa penting bagi kita untuk introspeksi diri kita. 私たち自身 Mari が kita terus 自分を振り返ることはどれほど重要で menggunakan しょうか？ firman Tuhan sebagai cerminan kita dalam kehidupan kita 私 hari たちの demi 生き hari. 方を Haleluya. 振り返ってみて Mari みまし kita ょう。 berdoa. 祈りましょう。 Allah Bapa, kami 主を感謝し bersyukur ま Engkau す。 telah menyatakan 今日も私た firman-Mu ちに御 kepada 言葉を kami. 与えてくださりありがとう Engkau ございま telah す。 menerima Daud. Daud menjadi orang 私 yang たち tidak が ditolak. 主が Orang ダビ yang デを menyenangkan 受け取 hati り、 Tuhan. ダビデを拒絶しなかったように、 Orang yang menjaga 私たちが ketetapan. 主の掟と定めを守る Hari 人と ini なりま kami す yang よう telah に、 percaya 私た Yesus, ちも今日、 bantu イエ kami ス・ ya キリスト様 Bapa, を信じま supaya す。 kami bisa 私た taat ちも kepada 主 perintah の前 Tuhan. に忠実な人 Supaya となり kami ま bisa すよう hidup に、 sesuai dengan apa yang telah Engkau ajarkan 主が lewat firman-firman terperinci yang telah 御 Engkau 言葉ととも jelaskan に dan telah Engkau 私たち izinkan に semua 詳しく教 kepada えてくだ kami さった lewat 御 buku 言葉、 seri この sejarah 救済 penubuatan. 史の本を通 Bapa して教 terima えてくだ kasih. さったことの通 Kami りに bersyukur 歩むことが kepadamu できま dan すよう tetap に、 kami memohon lindungan Tuhan. 主 Kami から tetap の memohon belas 慈 kasih 悲、 Tuhan 主からの supaya 保護 kami に私たち dimampukan は感謝します。 bisa mewariskan iman kami kepada そして私 anggota たちの keluarga 信 kami. 仰を Lebih 私 lagi た ya ちの家 Bapak, 族に kami 伝える bisa ことができますように、 menginjil, membagikan そして伝 terang 道する Tuhan ことがで kepada き、 banyak 主の orang. 光を人々に Terpujilah 伝える nama ことがで Tuhan. きますよう Dengan に、 meninggikan nama 主イエス・ Yesus キリストの Kristus 名 yang を高 kudus, め、 kami 感謝 berdoa して dan 祈り berucapan ます。 syukur. アメン。 Amin. Baik saudara, bila mana ada pertanyaan atau suatu hal yang 質 ingin 問や何か disampaikan, 伝えたいこ silakan とがあれば、 saudara この ketikkan, YouTube の tuliskan di 下のコ bagian メントの kolom 欄にどう komentar ぞ di bawah ご連絡ください。 layar saudara itu, dan kita saya himbau untuk terus mengikuti pelajaran-pelajaran この yang 勉強会にどう disampaikan, ぞ baik 続 itu けて lewat ibadah hari Minggu 参加 pagi, されてください。 ibadah hari ま Minggu た siang, 日曜日 ibadah も、 hari また Senin 水曜日 pagi も jam 10, 礼拝もあり kemudian ま hari す。 Kamis pagi ま jam た 10, dan 月曜日、 hari 木曜日、金曜日も Jumat jam 10時 10から pagi. オンラインで勉 Mari 強 kita があります。 bertumbuh senantiasa di dalam 主イ firman エス・キリ Tuhan. スト様の Sampai kita 御言 bertemu 葉の中にあ kembali. りますよう Shalom に、 dan シャロン、 mari 伝道しまし menginjil. ょう。